kal adi ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Kata Tuhan kerina tuhu, dingen kerina perbahanenNa terarapken tuhu. Ngena ate Tuhan kebujuren dingen keadilen. Keleng ateNa rasa lalap demi doni enda. Alu perentahNa jine Tuhan jadiken langit, jadi me matawari, bulan ras bintang-bintang bekas kataNa. Adi ngerana Ia, e maka jadi minter. IperentahkenNa, e maka lit kerina. Tuhan kawali kalak si ngikutken Ia, kalak si ernalem man keleng ateNa si la ersibar. IpulahiNa kalak si erkemalangen baNa i bas kematen nari, dingen tetap ipegegehina tupung i bas kelihen pe. Tuhan saja si bahan pengarapenta, Ia kap si nampat dingen si kawalta. O Tuhan, kelengi min kami lalap, bagi kami erpengarapen man bandu. Malem kal adi ernalem man Tuhan, Ia pengarapen si tuhu-tuhu. Aleluya, aleluya, aleluya. Kemulian man Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Dibata si Mada Kuasa nai nari, genduari seh rasa lalap. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Matius. Kemulian man bandu, o Tuhan. Ajar-ajar si 11 kalak lawes ku uruk i Galilea, ku ingan si enggo ikataken Jesus man bana. Asum idah ajar-ajar e Jesus, isembahna Ia, aminna gia piga-piga kalak i bas ia sangsi. Ideheri Jesus ajar-ajar, jenari nina, "Enggo ibereken Dibata man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman." Kata Tuhan. Puji man bandu, o Kristus. Bapa nande turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. Galilea jadi ingan si dem peringatan man Jesus ras ajar-ajar, bage pe pengikutNa si deban. I bas ingan enda, Jesus menaken dahinNa mberitaken Kerajan Dibata, janah ajar-ajar ndalanken kegeluhen si tep-tep wari selaku penjala ikan. I jenda me turah benih pemena sada pendilon. Pendilon ndalanken penuruhen Bapa i Surga ras ngikutken lembas Jesus selaku penjala manusia. Jesus reh i Nasaret nari janah ajar-ajarNa ndalani kegeluhen si tep-tep wari i bas lau Danau Galilea. Banci ikataken anak gunung nusur ku kuta. Sebab bas paksa si e, Galilea jadi ingan si meriah, pusat perekonomian ras kegeluhen. Gia enggo jadi ajar-ajar Jesus, tapi ajar-ajar mekatep salah ngantusi Jesus. Amin bage gia, Jesus tetap nedarken ia guna nderek erkiniteken maka Ia kap Mesias si mbabai dalan, kebenaran, ras kegeluhen. La nggit Jesus pediat ajar-ajarNa nggeluh i bas kearun ras kebiaren kiniteken. IundangNa kalak e reh mulihi ku Galilea. Erkiteken si e, kenca Jesus keke idur kalak si mate nari, 11 ajar-ajar e berkat ku Galilea, ku uruk si enggo ituduhken Jesus man kalak enda. Enda me sada pendilon si peduaken kempak ajar-ajar. Ajar-ajar e terdilo guna keke idur kemancen ras guna ertekna man Jesus. Man bandu enggo ibereken kerina kuasa i Surga ras i doni. E maka, berkatlah, jadilah kerina bangsa jadi ajar-ajarKu, janah peridikenlah ia i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Jumpa mulihi e jadi sada turin-turin guna mburo ate tedeh si enggo ndekah terpuni ras luka si tempa-tempa lanai terpepalem. Ajar-ajar tempa-tempa e dingen ngelewati sada ujin berat, emkap kebenaran sekalak guru. Sampang kinitana Jesus tetap ras kalak e, janah sangana permata gelah ia ngasup ngelewati ujin alu ponten si mejile, ras erguna man dahin penuruhen beritaken Kerajan Dibata kempak doni. Turin-turin Galilea jadi sada sekolah man ajar-ajar, janah Jesus jadi guruna. Ajar-ajar terdilo guna erlajar i bas Jesus nari arah pengajaren anding-andingen, pengelan kempak kalak musil ras si medanggel, ras rela ngelakoken konsekuensi idur pendahin penuruhen, emkap nggengken kiniseran ras mate i kayu persilang. Tapi kuasa Dibata ngelebihi tep-tep kiniseran si nialami, bage pe kuasa kematen si meneken. Kesah Dibata tetap lit i bas diri Jesus. Asum Ia ngalami paksa kegelapen radu ras doni kalak mate, Dibata mpekeke AnakNa idur kalak mate nari, selaku si pemena i bas kerina nari. I bas Ia lit kekeken ras dalin nuju keselamaten si rasa lalap. Bapa nande turang ras senina, Jesus pe ngiahken kita sada persada, guna nginget mulihi ras nimbang-nimbang erti pengalaman Galilea radu ras Ia. Tep-tep kita idilo guna reh ras ngikutken lembas pengelan. Raduken Jesus, kita ngasup ngelewati tep-tep perbeben ras mersan silang kegeluhen alu keriahen. Sebab Jesus erjanji, "Aku nemani kam ras lalap seh ku kedungen jaman." Mari dage kentisik sisungkun banta. Pernah kin Jesus nadingken aku i bas dalani geluh enda? Ntah kin situhuna aku me milih dalinken jine ras pedauh bana bas Tuhan nari? Mbera-mbera Dibata si telu sada, masu-masu ras jadi contoh i bas geluhta si tep-tep wari. Amin. Amin.